Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lagi berada di kawasan kuliner Kota Bekasi. Saya ingin memakan sate padang di kawasan kuliner Kota Bekasi. Katanya di kawasan kuliner Kota Bekasi kayaknya tempatnya nyaman dan bersih. Saya ingin mengunjunginya. Halo. Halo. Dah. Lai, lai ado sate dah. Lai. Ah, wah, bungkuih 10 dah. 10 ah? Iyo. Iyo, jadi. 10 ah, 10 ah bara dagiang dah? Ah, 100 tusuak. 100 tusuak? Iyo. Katupek eh? Katupek, ciek. Ciek. Iyo. Ah, Wak, ado sate-sate apo, teh? Ado dagiang lidah. Tu? Babaik. Tu? Usus. Tu? Jantuang. Tu? Ayam. Ah, saya, awak bali dagiang tigo. Dagiang tigo. Taruih. Ah, jantuang ado, jantuang? Jantuang ado, jantuang. Jantuang duo. Duo. Taruih. Ayam tigo. Ayam tigo. Nah. Taruih. Ah, namonyo, lai ado soto dah? Soto lai. Bara nio? Oh, nio soto lah. Soto. Bara kote? Ciek bara harago e? Ciek 25. 25.000? Iyo. Nah, awak sate 10 bungkuih. Ah, taruih. Soto ciek. Taruih. Minuman ado, minuman dah? Minuman ado. Ah, ado minuman eh? Minum ado es jeruk, es teh manih, es teh botol. Taruih. Aqua gopek. Ah, awak dah. Awak es jeruk tigo. Yo, taruih. Es teh manih ampek. Taruih. Ah, namonyo tu? Teh talua, teh talua lai ado lah. Ado. Awak teh talua duo lah. Teh talua duo. Yo. Yo. Dah, numpang tanyo buliah dah? Buliah. Uda di siko lah lamo manggaleh? Alah, lah lamo. Kiro-kiro lah bara tahun? Alah 5 tahun. 5 tahun? Iyo. Alah ado anak buah? Ado. Kiro-kiro bara anak buah eh? Ah, duo buah, duo buah. Duo buah. Halo. Halo. Selesai.